Tunia video ga sem diu chu hile, Ex-CM Biren Singh le MP Sanajaoba, Union Home Minister Delhi a akouna, akheunau chu pen hi itobang thulut um ham amaho hi, jan hi lang chu hitan na video vang hi chu, kikhel nungsang hitalou ajeh chu, nahet nom diu katahsan jeh chun kei jong navetsau hijongle chi jeh a, navetsau, nahetsau hijongle, neokhat asei nahi na, nahet lou mai thei uvin, ahelou lai ho dinga chu chi kan ledoh ding hin tin, ipi le video hi nave uvo tiuvin, video vetchai teng leu, chu pen chu kana sei paipai diu ahi. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀ꯭ꯔꯨꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯖ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯀ꯭ꯔꯨꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯖ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯁꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯊꯥꯡꯒꯗꯕ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯊꯥꯡꯉꯣꯏꯗꯕ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯉꯥꯡꯒꯗꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯉꯥꯡꯉꯣꯏꯗꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯖꯥ ꯃꯤꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯅꯥꯏꯠꯂꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯝꯇꯪꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯃꯣꯁꯟꯗ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯎꯕꯗ, ꯄꯦꯟꯗꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯪꯆꯠ ꯆꯠꯅꯗꯕꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯦꯔꯒ, unity is the strength꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯕꯁꯤꯡ ꯎꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯤ at the earliest solution ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯤꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁꯁꯨ ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡ, ꯑꯍꯜꯂꯣꯟꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣꯛ ꯆꯨꯡꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯒ ꯍꯤꯡꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯀꯥꯟꯗ Hilang date 9 chu hitan na, nikho a date tolpa Amit Shah in akou le, kipah val tin tin, Imphal Airport a media ho masanga kifuhsah deu ta hi Biren Singh in athuseina hi kipana ham ahilou le ipi ham chi chu, chu pen tua kan sei ding hin tin, la seina tua government athah hi kiform theina hi jongle Manipur chate ho, nute ho nahi uvin, kei langa kona kahin seinom chu ahile lunggel them tah in, kalsong ute, toh ding le toh lou ding, sei le sei lou ding he utin, kilungkhat tah in mason ute, toh ding bol ding ho jong lungkhat tah in bolkhom ute tia sei hi na. Chuban le sei kit na hin, kati nom khat, veilang phut, khatvei lungphut ti, khatvei lungphut lunghan man in thil mo bol bol pou te, kipumkhat, suse thei in hung pang khante Delhi a, kalhun teng jongle, kimupi thei thei khan kimupi ding ahin, akin thei pen a solution aum theina dinga kaga sei ding ahi, tia hi asei hi na, achaina pen a ga sei chu. Chan chu hi in, ajeh chu chomlang pen tah khan ledoh hin tin, chuban le cha hi, keiman, kalunggel kaga seilhah nom chu, tabang hi in, Meitei gal kipat tila kona chu na, nam sunga lamkai aching athem media masanga in, ina sei jing u chu ahung dih tai ti phot chetna ahin, hiche a N Biren le alengpau Sanajaoba Delhi ajot lhon jeng hi, Arambai Tenggol lamkai ho ahung kimat a kona, alengpau jong uipi suhmo banga hi um jing ahin, chuphat a ama governor pa koma, kisil man lou hela aga lenglut tho in na, aga lenglut thona bana chu, Ex-CM le alengpau hin, Arambai Tenggol ho hi, ana phudoh jeh uva, aboinau neokhat ana to jongleu, amani hin apona dehset lhon ahi na. Hijeh a chu, anei agou kikholnau, chule vohpi lamkai hina Arambai Tenggol hi um ahiuvin. Chong khan hesoh kei ding ahiuvin. Ama, Arambai Tenggol hi koi phudoh ham, koi hung bol ham. Arambai Tenggol hi koi support ham ti jong hesoh diu ahitan, nalai kasei a kona. Arambai Tenggol support hi koi ham tile Ex-CM Biren Singh le Meitei lengpa Sanajaoba kitipa amani hin ana phudoh lhon a, hita chu, hon support jing a chi jeh a hi, Arambai Tenggol in boina hahsatna atoh le amani hi um thim theilou na, um thim theilou hita hi leng lel leng chop jing hi chia, hoitah in heuvin lai pana hi galpan jong hi Biren Singh hi ti hesoh kei uvin a. Hichun, kanam mite koma kasei nom chu. Thil khat eiho a dinga thupi pen chu SA tilou ngal hi eiho a dinga solution dang mong mong umlou hi ti, ana hesoh kei u ti, ti chu chomlam kin tah khan che in tin, che hijongle video chu hichan hin ana chai kit taute hijongle, tuna ding ka video sem thei chu chan chun tante.